Monsieur Kawal, le président du BIWF, le Bus Industry Employee Welfare Fund, tou bann manm de sa fund la, e la General Manager isi prezant, tou bann organizater, le komite organizater de sa tournwa ki'nn reyni otan lekip de bann kamarad anplwaye du transport. E mo ti a kontan osi salie zot tou isi, bann anplwaye de lindistri du transport. E san oubliye bann reprezantan de bann konpagni lotobis ki la, e ankor bann lekip ki finn partisipe dan sa tournwa la. Alor, bravo donk a lezorganizater, me selman plis bravo osi a zot bann kamarad anplwaye, bann kamarad sportif ki la, bann kamarad ki pran par dan sa tournwa la, parski si pa ti ena bann partisipan, pa ti kapav ena enn tournwa. Donk, mo ti a kontan nou tap enn lame pou zot tou, pou nou tou ki la. Bravo. Donk, zot finn fer de sa sikse, enn sikse de sa tournwa la, ki mo espere pou vinn enn annual feature tou le lane, regilierman, bizin kontigne, parski avek le sikse ki le tournwa inn kone azordi. Biensir, mo felisit bann gagnan, e kouma nou devret trouve, kouma dir, UBS inn fer inpe domine, non? E lekip finalis de UBS. Donk, bravo a UBS FC e bravo a tou bann partisipan. Donk, bravo a tou lekip ki finn zwe azordi e bravo a tou bann partisipan. Alor, bann kamarad, le Welfare Fund, zordi, ena anviron 6000 manm ki kontribie dan sa fund la. Nou ena enn board konpoze de 11 manm ki diriz le fund. E bien souvan, dan mo minister, nou ena reyon, mwa, mo PS, bann ofisie de mo minister, e nou zwenn madam la General Manager, enn de ofisie ki vini pou get inpe ki pozision zot fund ete, et cetera. Alor, kouma nou devret kone, sa fon la, li vinn kree pou le bien-être de bann travayer dan le transpor. Pa vre? Ena plizier loan, plizier pre ki le fund donn zot, pret zot, e ena osi plizier grant pou le bien-être de la fami, ki bann grant, ki bann ti sibvansion de tanzantan ki le fund rann posib pou le bien-être de bann anplwaye de sa lorganizasion la. Adisionelman, lane 2019-2020, ena plizier aktivite ki finn organize par le fund, e mo ti a kontan felisit le prezidan, le general manager, pou tou sa bann aktivite la, le Scholarship Award Ceremony, kot ti ena 35 boursie ki ti benefisie, le Family Fun Day, bann formasion ki done, et cetera, et cetera. Bann aktivite, donk, ki le Welfare Fund inn fer pou zot. E pou sa tournwa la, finn ena wit match kalifikatif ki finn ena lie a Ebene, e taler la, mo finn felisit bann lekip ki partisipe, e mo dir zot donk bravo, e mo ti a kontan ankor enn fwa salie zot bann kamarad de bann diferan konpagni, hein, ki finn met zot bann lekip pou partisipe. E dabor, kifer mo panse avek rezon le Welfare Fund inn desid pou organiz sa tournwa de football la. Kouma zot devret kone, le spor e le football an partikilie, se enn siman ki lie nou tou, ki lie limanite, parski sa mem enn koup mondial, koup di mond, pa vre, tou bann pei dan laplanet, nou tou, par miliar dimoun, nou get lakoup di mond, parski li enn siman, li enn zafer ki lie, ki relie, ki amenn tou bann pei ansam. Dan enn pei osi parey, football inn touzour enn lien ant bann vilaz, ant bann lekip, ant bann distrik, et cetera. E mem dan enn vilaz kouma Bambou isi, ki mo reprezante kouma enn depite, zordi la, si zot ale tou le wikenn, tou le dimans, ena match football. Taler mem kan mo sorti la, mo vinn dan Bambou, pe zwe, zot inn dimann mwa vini parey kouma mo la azordi. Donk, li bon ki le Welfare Fund inn organiz sa tournwa football la pou grandi lamitie ki ena ant tou bann anplwaye di transpor, bann kamarad. E li bon donk ki sa finn deroul dan fair play, tou bien pase, lespri sportif finn prevalwar. Me selman apar sa, nou bizin fer le spor. Mo kone parmi zot la, mo trouve zot tou pa zenn. Zot pa osi vie ki mwa, me zot ariv enn tigit depas laz zenes. Me nou bizin kontign fer spor, galoupe, pran swin nou lekor. Fode pa kan nou gagn 45 an, 50 an, nou dir, "Ey, mo'nn vie aster la." Me inn ariv ler pou Bondie pran mwa, mo atann kan mo gran dimoun la apel mwa, mo ale. Non, bann kamarad. Me mo dir sa pou bann misie e pou bann madam ki pe ekout mwa. Tan ki nou kapav, nou bizin okip nou lekor, nou okip nou manze, nou okip nou manze, nou ena enn lavi sin e nou bizin pratik le spor. Alor, bann veteran ki la osi, mo felisit zot, parski nou bizin fer otan ki posib, pratik enn spor, ki li lamars, ki li nou fer jogging, oubien nou fer inpe football, bann kamarad. Dan sa sans la, le football, le spor, enn zafer esansiel, e ankor dan sa lavi kot nou pe viv zordi, plin de stres. Nou bizin kapav bliye nou bann problem, nou bann traka, parski dan lemond e dan nou pei azordi, nou kone kouma lavi vinn konplike e konplex. Hein, kouma stres pe touy. Stres dan lemond azordi pe touy pli boukou dimoun ki ninport ki lot maladi, ki li maladi leker, oubien ki ninport ki lezot maladi, ki li maladi kardiak, oubien ninport ki lot maladi. Se akoz de sa, nou bizin kontign pratik bann spor. E mo felisit zot, bann kamarad, bann zenn, bann mwin zenn, pou zot partisipasion. E lane prosenn, si Bondie beni, nou refer enn spor, enn tournwa koumsa, bizin ena pli boukou lekip partisipe pou nou kapav fer enn pli gran sikse. E mo promet zot, mwa avek le Fund, le Welfare Fund, nou pou organiz enn pli zoli tournwa ankor. E mo kapav dir zot, pou lafinal laprosenn fwa, mo tann dir, bann otorite inn dir bizin ena zis 500 spektater. E nou aksepte sa. Me laprosenn fwa, nou pa pou aksepte, nou bizin ena pli boukou spektater dan zot final pou zwe, bann kamarad. Donk, vwala. E mo ti a kontan, avan mo termine, dir zot ki le minister ki mo pe dirize zordi, avek mo PS, avek le Welfare Fund, so direkter ek so general manager, nou konsian de laproteksion ki zot bizin, zot bann travayer di transpor. Ekout mwa bien, mo pou termine lor la. Yer, avan, pardon, avantier, dan le kabine minis, konsey de minis, mwa, mo'nn amenn enn lalwa divan konsey minis pou kre bann deli, pou sanksionn bann dimoun ki fer domine avan zot dan bis. Zot tande, bann kamarad sofer oubien kontroler, set nouvo deli nou kre pou kapav sevir kont le manm di piblik, e sa pena boukou sa, enn minorite sa, bann dezorder ki bwar, sou, rant dan bis, fer dezord, fer tapaz, insilte kontroler, insilte bann travayer lotobis, transpor piblik. E vandredi, nou ogmant lapenn. Inn vinn 100 000 roupi lamann, 2 an prizon kan fer dominer avek enn travayer di transpor, oubien manm, oubien pasaze ki pe vwayaze dan sa bis la, enn pasaze inosan. Zot kone le transpor dan bis zordi, ena anviron 400 000 dimoun, mo pe arondi le sif, ki vwayaze par zour dan nou bann bis, bann kamarad. Metro inn fek vini, me metro, ziska ler, li pe pran apepre 12 a 15 000 dimoun par zour. Donk, gran mazorite de bann Morisien ki vwayaze, ki bizin vwayaze, sorti enn landrwa dan lot, vwayaz dan bis zordi. Se akoz de sa, nou bizin moderniz nou sistem transpor piblik, me nou bizin osi protez bann anplwaye dan le transpor. Se akoz de sa, nou pas sa lalwa ki mo fek dir zot la. Donk, nou kont lor zot. Azordi, nou pei pe pas enn moman difisil, pa fer nanye. Me nou bizin, nou tou ansam, zepol kont zepol, nou tir nou pei dan difikilte. Bondie beni nou pei, avek tou lapriyer ki tou kominote fer dan sa pei la, nou reysi eliminn sa pandemi ki apel COVID-19 la. Nou espere nou pa gagn deziem vag kouma bann lezot pei pe gagne. Nou espere ki nou gouvernman kapav pran ladezizion pou ouver bann frontier, pou nou gagn 100% retour a bann aktivite ekonomik dan nou pei. E nou espere ki Bondie ekler nou sime, donn nou plis kouraz, nou tou, lepep avan tou, e le gouvernman, pou nou kapav travay pou lavenir nou pei, pou le progre nou pei, e lavenir nou bann zanfan. Avek se kelke mo, donk, mersi boukou, e viv, donk, le First Welfare Fund, e viv nou zoli pei, la Repiblik de Lil Moris. Mersi pou zot latansion.